Ӟеч сямлы пыӵам ужрад арлы быдэ устоосыз пӧлысь устооссэ кун приёме люка. Котькудзы сое улосчиосмы ас тыршеменызы возьматӥзы. Озьы гинэ луоно ӝужыт гурезьёсты но вормыны. Можга ёросысь Держава гурт эштосын туэ 35 центнер ю-тысь люказы. Табере соос лымшор улосъёсысь гурт удысын тыршисьёсын но вожвылъяськыны быгато ини. Толэзь чабеез, озимой чабеез басьтыны быгатӥм третий класс. Солэн качествоез сыӵе, что можно сравнивать чернозёмный зона, тани Воронежский, Курский областьын сыӵе чабей. Милям со по качеству сыӵе луиз. Туннэ ик ӟечкылазы Удмуртилэсь кун премиезлэсь лауреатъёссэ но. Соос 26 кузя. Искусство, литература но дышетон удысъя кун премилэн лауреатъёсыз луизы йӧскалык библиотекаын ужасьёс но. Коллективез сӥлы каризы йӧскалык электрон библиотекаез кылдытэмзы понна. Туннэ нуналлы отчы пыремын 40 сюрслэсь ятыр шаертодонъя но йӧскалык литературая изданиос. Милям коллективмы, кудӥз, кызьы Владыкин Владимир шуэ, посмели сметь, озьы потӥмы асьмеос вераны, что ми, учке ай, ми ма карыны быгатӥськомы, чтобы удмурт калык, Удмуртиын улӥсь вообще калыкъёс мед образованноесь луозы, мед тодозы, валалозы, ма, кыӵе асьмелэн духовной, творческой наследиемы вань. Именно вы находитесь в авангарде славных дел и свершений. На вас мы будем опираться и равняться, создавая новую Удмуртию, регион не только с великим прошлым, но и с грандиозным будущим. Будущим, которого достойны вы и все следующие поколения. Кайта ини, асьмеос Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъём. Туннэ ужрад кутскон сётӥз сӥё-дано юбилеез сӥлы каронлы. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».